Franz Kafka Proces. Na początku muszę rozwiać wszelkie wątpliwości. Nie jestem psychologiem, jestem filozofem. Sprawy, o których będę mówić, dotyczą płaszczyzny egzystencjalnej, a nie psychicznej. Ewentualna zbieżność terminologii jest przypadkowa i w żadnym momencie nie mówię o zdrowiu psychicznym. Jeżeli cierpisz na problemy natury psychicznej, ja nie mogę ci pomóc i stanowczo odradzam słuchanie mnie, gdyż to może co najwyżej pogorszyć twoją sytuację. Bardzo proszę o rozsądek. Powieść zasadza się na tym, że Józef zostaje aresztowany, choć nie zrobił niczego złego. Z tego wynika mniej lub bardziej surrealistyczne, wręcz onirystyczne, rozpaczliwe bagno, które bywa różnie interpretowane. Ja śmiem twierdzić, że jest to przede wszystkim powieść egzystencjalna. Fabularnie nie dzieje się w niej spektakularnie dużo. Przejdę więc od razu do flaków. Kto wytacza proces? Wszyscy należą do sądu. Można więc przyjąć, że proces jest wytaczany przez ludzkość kolektywnie, choć poszczególne jednostki nie muszą zdawać sobie z tego sprawy. Z drugiej strony powiedziane jest, że sąd niczego nie chce od oskarżonego i to od oskarżonego zależy to, czy przyjdzie do sądu. Lecz jego wina nieubłaganie doprowadza go przed sąd. Człowiek winny stawia siebie naprzeciw sądu, powstaje rozdźwięk między nim a tym, co jest mu obce i cały świat jest przeciwko niemu. Dla sądu oskarżony jest brzydki jako wzór, jako obraz do naśladowania, ale proces upiększa człowieka jako takiego w samej jego istocie. Pomimo tego, że sąd jest ponad oskarżonym, poszczególni jego członkowie, a przynajmniej ci niższego szczebla, są godni pożałowania. Są mniej wolni od oskarżonego, gdyż zniewoleni przez swoją pozycję, przez konieczność zachowywania się wobec oskarżonego w określony sposób. Ich wiedza i zrozumienie świata są niższe niż oskarżonego. Można powiedzieć, że są uwięzieni poza procesem, nie mogąc go dostąpić, nie mogąc nigdy pójść do przodu, zobaczyć światła autentyczności. Można ich sytuację także interpretować podobnie, jak mówi się o byciu niewolnikiem Boga. Wtedy należy stwierdzić, że chociaż oddają się służbie, to są bardziej wolni, gdyż są wolni od procesu i są wywyższeni, gdyż należą do prawa. Takie podporządkowanie wiąże się z pełnym zaufaniem wobec porządku świata, nawet jeśli nie jest się w nim w stanie dostrzec prawdziwości. Czym jest wina prowadząca do procesu? Wina w tym przypadku nie jest powiązana z żadnym złem, którego człowiek dokonał. Człowiek staje się winny mimo tego, że nie zrobił nic złego. Ta wina ma podobny charakter do chrześcijańskiej winy człowieka jako takiego, zaciągniętej przez grzech pierworodny. W tym przypadku jednak nie wszyscy ludzie są winni, lecz tylko ci, których ściga sąd. Można przy tym założyć, że wszyscy ci, których ściga sąd, są winni, gdyż to wina przyciąga sąd. Sądu nie da się też przekonać o niewinności oskarżonego. Jego wina jest oczywista. Józef sam zastanawia się, jak człowiek może być winny, skoro wszyscy są ludźmi. Co odróżnia jednych ludzi od drugich? Jest w tym najwyraźniej pewna jakość, która oddziela jednostkę od ogółu, stawia ją naprzeciw innym, sprawia, że jest ona przeciwko innym. Znajduje się ona w egzystencjalnym osamotnieniu. Aby doszło do procesu, konieczna jest wina. Jak dochodzi do procesu? Zanim dojdzie do procesu, powinny się pojawić jakieś oznaki, choć nie zawsze są łatwo dostrzegalne. Może być tak, jak w przypadku Józefa, że niedostrzegalny jest żaden powód wywołujący proces, lub tak jak w przypadku kupca, że dochodzi do jakiegoś wstrząsającego wydarzenia. Można w tym zauważyć podobieństwa do depresji, której przyczyny czasami można znaleźć w przeszłości człowieka, a czasami jest to niemożliwe. U Józefa widać pewne subtelne oznaki, choć poznajemy go dopiero w chwili jego aresztowania. Sam Józef uważa, że do wszystkiego doszło dlatego, że zaskoczyła go drobna zmiana w rutynie. Uwagę zwraca to, w jaki sposób instrumentalnie traktuje ludzi i jak inni traktują jego. Kobiety są dla niego tylko źródłem przyjemności oraz narzędziem do manipulacji z sądem, ale nigdy nie służą mu pomocą, którą obiecują. Mężczyzn dzieli na tych,
którymi jawnie gardzi, i na tych, do których się przymila, licząc na zysk. Józef od samego początku znajduje się na marginesie świata. Co ciekawe, wydaje się, że do procesu prowadzi los, wyrzucający człowieka poza jego zwykłe funkcjonowanie. Co sprawiło, że człowiek ze wsi, zwykły człowiek, postanowił poprosić o wstęp do prawa? Do procesu prowadzi wstrząs, który czyni z człowieka filozofa zadającego dziwne pytania. Kieruje go to w stronę jego właściwej egzystencji. Proces jest okazją, niestety nie do odrzucenia. Kim jest adwokat? Adwokat jest kimś, kto miałby pomóc wygrać proces. Przypomina kogoś w rodzaju przyjaciela lub terapeuty. Jego słowa są puste, trywialne, mają na celu wpływać na emocje oskarżonego, co w przypadku Józefa jest nieskuteczne. Adwokat nie stanowi integralnej części procesu, jest jedynie czymś dozwolonym, co może ewentualnie zwiększyć nadzieję oskarżonego, ale nie zmienia wyniku procesu. Posiadanie adwokata jest uzależniające, ponieważ fakt, że wzbudza on nadzieję w oskarżonym, łączy się ze strachem przed jej utratą. Jakkolwiek lichą pomocą służą, lęk przed samotnością i pozostaniem w procesie faktycznie osobiście sprawia, że oskarżony trzyma się go kurczowo. Jednocześnie przez to, że posiadanie adwokata dostarcza płonnych nadziei, które nigdy się nie spełniają, dodaje ono nowych cierpień. Dlatego w ostatecznym rozrachunku potrzeba posiadania adwokata jest upokarzająca. Taka postawa co najwyżej przewleka proces, pozwala trwać, ale nie żyć naprawdę. Jednak naturalnym biegiem procesu jest to, że w końcu oskarżony zawsze będzie sam, niezależnie od tego, w jaką stronę proces będzie przebiegał. Jedyną realną wartością adwokata jest jego możliwość kontaktu z wyższymi urzędnikami, a więc mogą stanowić drogę do kolejnego stopnia procesu. Jednak mało który adwokat to potrafi. Ponoć istnieją także wielcy adwokaci, których nie można zatrudnić, gdyż oni bronią tylko tych, których chcą i tylko na wyższych stopniach procesu. Zapewne są tylko pewną nieosiągalną ideą. Czym jest proces? Proces jest ciężki, przeklęty, męczący. Szczególnie na początku, później do pewnego stopnia da się do niego przyzwyczaić. Proces pozornie nie zmienia zbyt wiele w życiu. Wciąż robi się to, co zwykło się robić na co dzień. Na początku wydaje się być to przejawem wolności, gdyż można funkcjonować tak jak zwykle. Potem staje się to torturą, gdyż trzeba funkcjonować tak jak zwykle, mimo procesu, który zabiera wszystkie siły. Całe życie człowieka, wszystko co robi, staje się częścią procesu. Staje się nieznośne. Rzeczy, które człowiek posiada, stają się gorsze. Ludzie bardziej zdystansowani. Bliscy przestają być bliskimi. Ludzie, którzy zachowują się przyjacielsko i ci, którzy zachowują się wrogo wobec oskarżonego, jawią mu się jako tacy sami. Człowiek staje się bardziej rozkojarzony, mniej przywiązany do spraw codziennych. Jego rodzina także cierpi z powodu procesu. Przebieg procesu polega na przechodzeniu w kolejnego etapy, co objawia się poprzez bycie wyzywanym przez kolejnych urzędników coraz wyższego szczebla. Przesłuchania są regularne, krótkie, ale intensywne. Przesłuchanie jest momentem, w którym człowiek staje wobec samego siebie, w którym skupia się tylko na sobie w atmosferze napierającej trwogi. Dla ich zajścia nie ma znaczenia czas i miejsce. Przesłuchanie jest puste, jeśli chodzi o treść. Jego celem nie jest przedstawianie faktów, dowodzenie czegoś, rozumowe wnioskowanie. Jego celem jest wykształcenie odpowiedniego nastawienia. Od procesu nie ma odwrotu. Proces nie jest zwyczajnym procesem, ma charakter metafizyczny. Jego istotą nie są przesłuchania, ale to, jak zachowuje się oskarżony na co dzień, w jakie relacje wchodzi, jakie decyzje podejmuje. Oskarżony nie może narzekać na swój los i zachowanie ludzi działających w ramach sądu, gdyż nie osiągnie tym żadnego celu. Co najwyżej zostaną przez to skrzywdzeni ci, którzy nie mają żadnej mocy sprawczej w procesie. Oskarżeni są zmęczeni, upokorzeni, tkliwi, wrażliwi i przesądni. Nie są w stanie wesprzeć siebie nawzajem. Każdy z nich jest sam ze swoim procesem. Co ciekawe, oskarżony posiada specjalny status. W pewnym sensie jest bardziej wolny niż ludzie wolni,
gdyż nie wiążą go zasady międzyludzkie. Inaczej mówiąc, nie ma już nic do stracenia, co uprawnia go do postępowania zgodnie z własnymi zasadami. Czym jest wyrok? Czym jest uwolnienie? Wyrok przychodzi znienacka i może przyjść z dowolnej strony. Wyrok jest zaledwie końcem procesu. W procesie nie chodzi o wyrok, a o sam proces, jako proces przemiany człowieka. Śmierć nie jest wyrokiem, jest zaledwie końcem wyroku. Uwolnienie jest czymś zaledwie teoretycznym. Przedstawione zostają 3 rodzaje uwolnienia. Uwolnienie pozorne jest czasowym wyrwaniem się z procesu dzięki zakorzenieniu się w świecie. W ten sposób można na chwilę zapomnieć o procesie i poczuć się lepiej. Przewleczenie polega na świadomym utrzymywaniu procesu w najniższym stadium. Człowiek nie wyzbywa się wtedy cierpienia, ale zyskuje pełną kontrolę nad życiem. Te 2 opcje uniemożliwiają przejście do kolejnego etapu procesu, uniemożliwiając także prawdziwe uwolnienie. 3. rodzaj, prawdziwe uwolnienie, prawdopodobnie nie istnieje. Jest to tylko teoria. Dążenie do uwolnienia to dążenie do pewnego ideału, tak jak dąży się do idei dobra. W tym przypadku jest to dążenie do istnienia najbardziej autentycznego, bycia prawdziwie sobą. Tak więc w procesie nie chodzi ani o wyrok, ani uwolnienie. Przerażającą prawdą jest to, że proces nigdy się nie kończy. Może go przerwać jedynie śmierć, choć wtedy trudno mówić o zakończeniu procesu, gdyż nie zostaje on doprowadzony do końca, co najwyżej o jego ostatecznym przerwaniu. Co powinien zrobić Józef? Józef przede wszystkim powinien zaakceptować swoje położenie. Nie powinien nikogo prosić o pozwolenie do działania, nie powinien szukać pomocy, gdyż to go zaledwie oddala od stawienia czoła temu, z czym ma do czynienia, a co jest najbardziej własną sytuacją, w której musi być sam, tak jak tylko samemu można umrzeć. Pogodzenie się z sytuacją nie oznacza obojętności. Do procesu należy podejść z odpowiednią dozą pokory i otwartości na zmiany. Może to być zaskakujące, ale Józef powinien dążyć do kolejnych etapów procesu. Przechodzić przez kolejne stadia filozoficznego icebergu w celu prawdziwego pojęcia świata i samego siebie. Dążenie do uwolnienia jest dążeniem do zagłębiania się w proces. Tym, co go powstrzymuje przed tym, jest trwoga. Nie strach, nie lęk, lecz coś głębszego, przed czym człowiek instynktownie się wzbrania, jeszcze bardziej gwałtownie niż przed śmiercią. Człowiek ze wsi, wspomniany w książce, mógłby przejść przez bramę prawa, ale się boi. Być może także tego, że ktoś mu tego zakazał, ale przede wszystkim samego obcowania z prawem, które jest samą naturą świata. Każdy kolejny stopień tego prawa jest coraz bardziej przerażający, wywołujący coraz większą rozpacz. Świadomość i wiedza nie uszczęśliwia. Jednak droga powrotu nie istnieje. Dla Józefa jedyną alternatywą była prawda albo śmierć. Jest to sytuacja podobna do momentu, w którym bohater otrzymuje do wyboru czerwoną i niebieską tabletkę. Jednak człowiek, którego dopadł proces, za nic nie może wrócić do Matrixa, gdyż prawda pociąga go zbyt silnie. Natomiast rzeczywistość jest miejscem, w którym jest absolutnie sam, bezbronny, z wiecznie ścigającymi go maszynami. Wkroczenie w proces przypomina także spożycie owocu z drzewa poznania dobra i zła, które przynosi natychmiastowo strach przed byciem widzianym takim, jakim się jest, gdyż samemu widzi się siebie jako takiego właśnie. Schodzenie w dół, w kolejne kręgi tego piekła jest jedyną drogą. Józef pod sam koniec powieści staje się człowiekiem mądrzejszym, o wiele bardziej zdolnym do podejmowania własnych decyzji, ze względu na siebie, a nie na innych, i zdolnym do niesienia własnej egzystencji na własnych barkach. Jednakże wciąż pozostaje niezdolny do stanięcia wobec sytuacji najbardziej granicznej, chwycenia losu we własne ręce wtedy, kiedy miało to największe znaczenie, wobec czego upadla się. Zdecydowanie to dzieło zasługuje na ocenę 10/10.